নবাগতদেরকে তিপ্রা মথার তরফ থেকে জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। ভারত মাতা কি! জয়। ভারত মাতা কি! জয়। ভারত মাতা কি! জয়। Bwskangni Lok Sabha chongmano naharwi kwcham bodolno chajakya wngwi tei kaisa bodolo hapmani mangpili kasai phaijaokha. 37 ni Risumuk block bai khopjak Mohani Nagar amchaio kwdwkma sal romwi CPIM Congress khlai tongnairok paithago CPIM tei Congress no chajakya wngwi Mohani Nagar amchaini lukurok kwtal bodolni bana romkha. Sawi mankha, CPIM tei Congress no chajakya wngwi Tipra Motha bodolni bana romphakha eba Bubagrani thansano hamjagwi Bubagrani thansani mario hapaibaikha. Bodolo hapmani pandao khungchi nok nukhungni khorok nwichichuku voter kwcham bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana romphaikha. Borokno lamsogwi nakha MDC Debojit Tripura, manjakha Subin Tripura, Albert Uchoi, BJP ni munggwnang adong Sushankar Bhowmik, manjakha Tipra Motha tei BJP ni nangnai sunai adongrok. Bodolo hapmani panda paimani yagulo khuk khentinibo MDC Debojit Tripura tamni bagwi kwcham bodol eba CPIM Congress yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha borok khuk perwi pher sawi khwnarwkha. Belai khe hambai, tini 10 family, 27 voter CPM ni hoite Tipra Motha ebong BJP o jogdan khlaikha. Aboni bagwi chwng borokno yachak sukha. Ebong phainai je Lok Sabha o borok chini BJP ni symbol Poddo phulo vote rwgwi chini Maharani Kriti Devi Singh no oro vote rwgwi bipul vote joy khlainani bagwi tini oro somorthon khlai phaikha. Acha, bok tini tamani bagwi oino party ni yakarwi tini nongni je Tipra Motha BJP alliance rok phaiwi yakarwi? Karon borok jotobo si paikha je CPM ebong Congress ni agini je sutruta tongmani, tabuk chwng bondhutto hisebe nukha borok, ebong obono borok chajakliya, ebong CPM to tei phailiya. Obo to borok totally sara India go se sai mankha je CPM ni kuno ostitto kwrwikha. Oboni bagwi tini o Poddo phul no romwi tini chini BJP ebong Tipra Mothani oro phaiwi ebong samneo aro kaham samung tangnani bagwi ebong development khlainani bagwi chini je Modi sorkarni je imang ebong chini je Tipra Mothani Bubagrani je imang obono success khlainani bagwi joto pal khlai Tiprasa thansa wngkha, abono chwng proman mankha. Hambai.